Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati báiyain? Rohingya bái age uzo. Rohingya bái age uzo. Keén asó zati báiyain? Hotá dui ek din, tin din fán Facebookot, WhatsAppor mazé bicí bura insánor hotá ekkán gurér. Bicí bura hoiyé íte. Añárar Islamor bicí golot goijjé, golot hoiyé Islamoré, hone hoilé ura thóre. Íba óilde añára eçé goru bané dé ura hoó dé, ura thór. Tóile ura thór itattú ahol táailo ki táaibo? Kiyólla en hoilé híte énkiya gorér, itar bútore hodún cóitani asé, bicí agúb cóitani. Toi íte dúr keéngorí foóñiccé en hoilé, yar age yó íte Islamoré, Islamor hélaf gorí goríyoré, Islamoré loi thattha mozaf gorí gorí íte eddúr foóñiccé dé. Endila maincóre no osíle yó muckil, osíle yó muckil. Hoddúr zaiyóre hodún cóitan fuain asé dé, híinoré lorai logilé, loraiyé loot nofá, tóile loot nofailé hoddúr zaiyóre híte abbar caddí kúli, feéng kúli dahá. Faille uggúa uldha fattór mari íte óiye dé, hé giyar manúic. Ehón híte zai nofarér dé eddúr aró foóñsibálla bóliyoré, íte dé fottí zagat mazé honó foóñsi nofarér, hókumote ítar elánoré bon gorí diyé. Íte zettót elán bon óigiyoi, ítattú zeddúr zaibolla niyot accíl, íte eddúr foóñsi nofarér. Foóñsi nofarér dé étalla íte kúb dicár gorí siyasotoré gúrai. Ehón ki goilló? Kuranor hélaf zodi hoói, tóile Islamor hélaf zodi hoói dé óile, buzá zadde eriya. Zaá buzír, Islamor hélaf zodi hoói dé óile, añáttu zeddúr foijjonto zaibar monzil foijjonto zeddúr zaiyúm, héddur dé foóila hókumote bon gorí diyé dé, zai nofarí. Islamor hélaf foóñsibálla, Islamor hélaf hoilé mottor Islame abas tulíbo, agagura gorom ói zaibogói. Tóile agagura gorom óile ítara zeçé zeçé kes goríbo, zeçé zeçé mokoddima ókkol bañdíbo, antase ziyán buzá zar, tóile íte zai nofaríbo dé eddúr aró mahér boni zaibogói gollai, íte ekkán héngorí plan goijjé fán lager. Yián ekkán añár antasor hotá. Zai nofaré dé eddúr foóñsibálla kucíc gorédde. Kiyá hoilé ítar endila bura manúic, Islamor hélaf hodin gom gom bála bála, ziíne házaró lakúme ekzone hoóiye dé uddá, Arofot mazé añára ekbar thañcá ekkán dekkí, Denmarkor mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor ekkán fotú loi folana dosana einla teinla hodún loiyóre ekkán muckil goijjé dé, Arofot mazé dekkí ki hando soli giyói. Íte aijjó Islamor nam fúinne dé ham no deké. Toi ehón íte ham yían dekíbolla bóliyoré duniya agagura gorom gorí felaibólla bóli íte ekkán héndila ekkán estimate loiyóre boói táikke fán lager. Zati bái aindóre hoóidde, iín bekkúnoré agaré dé gujjáre, bekkúnoré báfi, ítar muúntu action loibólla aros gorír. Action bekkúnoré báfi, hámaká no, aros, adec yián. Kiyólla, íte zai nofaré dé eddúr, yá zettót mazé hókumote ítare bon gorí félaiyé, tóile íte mokam foijjonto foóñsi nofaré dé étalla, íte yá arebbar Islamor hélaf hoilé, Islame zodi abbar ítalla nalic goillé, kessú goillé, íte eddúr foóñsibálla honó kucíc gorénne, yiáno bafe dé hotá. Kiyá? Íte óiye dé, aré agagura, duniya agagurar mazé boro uggúa Islamor ducmon. Tóile yián goróyaye goríbo, ziyán mamala tallá zeddúr asé, heddúr goríbo, Islamor boro boro híro ókkol asé, tará goríbo, lekin añára yó tarár fóti sáñt así. Kiyá hoilé, ítare eri diléo muckil, ítare dóilleó muckil. Toi oddúa marilé muckil, raáilé muckil. Toi yíanoré báfi cúnti sai, adec fúnile bála óibo.